Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni video-na. Da·alo anga ia dorai kal·dako na·kam song·na am·enga, na·kam song·e mesokanggen. Aro ia anga kal·dako maidake tarigen, na·simangna anga mesokenggen, anga kettalchi ratjawa, iako jakchin tariaigen. Hai na·simang angni video-ko maidake taria aro song·a niangpabone. Ian ripengrang anga kal·dako tarienga, ian dake tarienga, ian dake tariora kal·da name dake nom·bata aro rinokbata anga churechiba kettalchi ratja. Ian dake tario kal·da name nom·bata ba rinokbata, an·tangde namnika. Kal·dako anga niken chu·gimikkon niken tariaia, kettalchi ratja. Dake akaia, ia bisokrangko dake aka. Bisok nom·a gimikkon galja. Bisok nom·a gimikkon tariaia. Pangnan dake taria angade. Aro ia kal·dakode breja. Bagan tangnin ge·gipako akaia. Da·ode anga ia kal·dako tale name su·gale ra·jok, chang·gittam, chang·bri dake. Maina mikka wadapani gimin, a·mangrang til·dapani gimin tale name su·gale ra·aha. Da·ode anga song·atna tariengjok. Dakemina ian dorai, doraiko pangnaba ratchenge su·galnabe, maina rimila bisongde taljaha ratchenge su·galode, unigimin ronggimik su·gale ratchengbo. Dakemina ian kal·da dorai na·kam kari jal·ik sikmanaha. Doraiko anga ian dake kan·dikdike rata. Da·ode song·atengjok. Ino anga gimikkon sikaha. Aro angade chi rujawa ino. Degen chi ong·katna gita gripe song·ataigen. Ian nibomo ripengrang chi ong·kataiaha aro kal·daba nom·aiaha. Indake mix ka·atna nanga. Da·ode anga ia dorai nom·na gita ba minna gita anga chiko ruataigenok. Kal·dade namen nom·aiaha. Rinokaiaha. Chi ong·kataia. Da·ode dorai minna gita chi ruataengjok. Dorai minna gita chi ruatemingbani name dake gitona on·na gita, minna gita cover ka·ataijok. Da·ode niken cover ka·e song·ataigenok. Ian name dake gituengaha. Aro iako chi tikrapeba song·jawa, chi dongsranggijaba song·jawa, chi nok nok dake song·gen. Ripengrang da·ode ia minaiaha. Anga iako sae ra·gen tiffin-o. Ripengrang, angni video-de iasan. Na·simang namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe aro like, comment ka·e dakchaktokpabo. Bijakde toaigenok. Video-ko nisoenggipa sakantikon mitela.